sannkölluðum granna slag. Við byrjum á að kynna lið gestana í KF. Númer 2, Halldór Ingvar Guðmundsson. Númer 3, Hákon Leó Hilmarsson. Númer 8, Sævar Gylfason. Númer 11, Grétar Áki Bergson fyrirliði. 15, Hrannar Snær Magnússon. 18, Aron Eli Kristjánsson. 19, Þorsteinn Már Þorvaldsson. 22, Theodor Develan Wilson III. 24, Ljubomir Delik. 26, Bjarki Baldursson. Og númer 45, Ómar Djúk. Varamenn þeirra í dag eru Helgi Már Kjartansson, Andi Andri Morína, Marinus Nær Birgisson, Atlis Nær Stefánsson, Alexander Örn Pétursson, Birkir Már Hauksson og okkar eigin Aldur Már Einarsson. Slobodan Milicic er þjálfari liðsins og honum til aðstoðar er Þorsteinn Þór Tryggvason. Og þá er komið að liði heimamanna í Völsungi. Númer 43, Kristófer Levi Sigtryggsson. Númer 2, Bjarki Baldvinsson. Númer 5, Arnar Pálmi Kristjánsson. Númer 6, Adolf Vítek Ego. Númer 7, Guðmundur Óli Steingrímsson fyrirliði. Númer 10, Aðarsteinn Jóhann Freiríksson. Númer 11, Ólafur Jóhann Steingrímsson. Númer 12, Rafnar Máni Gunnarsson. Númer 20, Kífa Musa Murat. Númer 22, Sæþór Olgeirsson. Og númer 24, Heimi Aguetas Otero. Varamenn í dag eru Elmar Örn Guðmundsson, Ásgeir Kristjánsson, Jakob Jén Róbertsson, Sigurður Már Vilhjálmsson, Árni Fjalar Óskarsson, Einar Örn Sigurðsson og Gunnar Kjartan Torfason. Jóhann Kristinn Gunnarsson er þjálfari liðsins og honum til aðstoðar er Jónas Halldór Friðriksson, Stefán Óli Hallgrímsson, Guðmundur Gígjar Sigurbjörnsson, Kristján Leó Arbjörnsson, Arthur Máni Böðvarsson og Björn Hákon Sveinsson. Dómari er í dag Valdimar Pálsson og honum til aðstoðar Eðvarð Eðvarðsson og Agnar Ingi Bjarkason. Magnús Sigurður Sigurólason er svo eftirlitsdómari. Við óskum eftir drengilegri baráttu innanvallar og kröftugum fagnaðarlátum utanvallar og óskum ykkur góðrar skemmtunar. En helstu styrktaraðilar knattspyrnudeildar Völsungs eru Trésmiðjan Rein, GPG, Höldur, Norrlenska, Vodafone, Steinsteypir, Framsýn, PricewaterhouseCoopers, Sjóa Almennar, Hóll, Fish and Chips og Grímur. Gefum þeim öllum sem og leikmönnum öllum gott klapp. Tonight!
Já, herðu, við erum heldig komin hérna í bein útsendingu, það vona að heyrist í okkur, við erum með nýja tækni hérna í dag. En það hér að hefjast leikur KF og Völsungs í annar deild Karla. Völsungar leika sem fyrir á heimavelli í grænu, KF er í bláu. Það leiðinda rok hérna, sunnan strekkingur. En við reynum að gera það best úr því. Við reistum hérna skjólveg í dag og erum hér í svo til Gerður Logni, Bá Palli. KF-un byrjaði boltan. En eru leikurinn að fara á stað bara? Góður skemmtun, áhorfendur góður, þeir sem eru mætt. Rafnar skallar hennar boltan á Guðmund sem hann nikkar honum áfram á Sæþór en það gengur ekki. KF menn sækja og Theodór tekur hérna vel á móti boltanum og kemur honum áfram. Á Aron Eli sem svitsar honum yfir á Ómar, Líúk. Aðalsteinn lyftur honum fram, losa pressuna. Einkastið tekið hann á Djúk en Rafnar gerist brúllegur, spilar í hægri bakveri. Dómari leiksins, Valdimar Pálsson. Hókina reynslu dæmir hennar leik og honum til hals og traust eru Eðvar Eðvarsson og Agnar Ingi Bjarkason. Alvöru teimi henni dag. En þá kemur boltinn á teginn. Theodór nær fyrsta snertingu en Heimi skilur þessu út af. Ný klíftur og fínn. Var í klippingu í dag. Berki setja hann á Rafnar sem að flytur hann áfram. Óli með skemmtilegan hæl hérna á Adolf en missir hann út af. Óli byrjaði þennan leikistæðin fyrir Santiago sem að fékk rautt spjald eftirminnilega í síðasta leik gegn Haukum. Berki fær eitthvað njask þarna. Nú vorum að það sé nú ekki alveglegt. En þá gefum boltinn fram á Sæþór. Og Sæþór heldur að hann er í innkastið en Eddi er ósammálunum. Hákon kastar á Theodór. Góð pressa hjá Völsungum, þeir eru komin hérna með boltan aftur. Heimi verður, lendir í pressu og setur hann fram. Og enn eiga KF menn innkast þarna á sama staðnum. Hákon búinn að taka gríðarmörg einhvers hérna í upphæðuleiks. Alli skallar hennan. Adolf gerir þetta vel, kemur Móla sem reynar komum aftur á Adolf en núna fá við innkast. Herðu. Klikkum aðeins á klukkunni. Það er svo þær. Hún gengur núna. Já, Tryggvi, geturðu tjekkað hvað tíminn er? Getið breytti bara hérna? Þessi? Já, ekki mál. Tryggvi, geturðu tekið við myndavælinni? Herðu, hann að dæmdi eitthvað, ég sáum ekki alveg, það pínu tækni vandræði hérna kvöldunum. Vitið, ég skal tjekka hvað klukkan er. Hún er 3:45. Epp, þetta er alveg nógu nákvæmt. Það er fátt sem við getum ekki leist hérna, skal ég segja ykkur. Við lentum í ýmislegum vandræðum gegnum tíðina. En þá kemur Hákon, lyftur hann mín á teginn.
Þetta er beint á Arnafálma sem að nær fyrstu snertingunni en Theodór er fyrstur á boltan eftir það og reynir skot sem fer í Adolf. Óli reynir að taka á móti honum, lendir í pressu og skota markinn. Þetta er máttlítið og Aron, nei, Kristoffer grípur þetta. Kristoffer Levi. KF menn pressa okkur hérna mikið í upphafi. Þá kemur boltinn, Sæþór, tekur sér stöðu, gerir þetta vel, Guðmundur. Það er boltanum, ætlar að reyna að lauma honum hérna að kýfa en þetta mislegs eitthvað aðeins, hann slæsar boltan hana. Kýfa í baratunni, þetta á Völsungur. Þetta er rétt. Guðmundur, kýfa honum Arnar. Arnar reynir að finna kýfa, finnur hann ekki. Þá geta KF menn sótt rætt. Ná ekki vald á boltanum, Óli gerir vel og Bjarki. Frábær snúningur hérna hjá Bjarka og hann keyrir á vörnina. Það er brot þá honum en leifir ekki maður áfram en dæmi broti fyrir rest. Vel dæmt þetta hjá Valdimar. Hvernig heyrðist í mér? Hvernig heyrðist? Var það flott? Já. Hver er Valdimar með eða í? Það er frábær spurning. Skulum bara koma að staði. Þetta er í Íari. Herru, það er boltaskipti. Það þarf að pumpa í þetta. Skellur. Þeir þurfa eitthvað að útfæra þetta því að boltinn mun líklega ekki halda skjur því að það er aðeins búið að bæta í vindinn hérna. Það máttu nú alls ekki við því. Það er einhver útfærsla hérna að fara eiga sér stað. Gríðarlegur skotfótur á Sæþóri. Hægri fótur sem að setja bara ristina í gegnum þetta. Ég er á því sko. Benni Donda er að horfa á svörunum. Þetta gæti alveg enda hjá honum verið sér. Myndi ekki út til okkar og hvað gerist og skotið í Ómar sem var kominn þarna langt út á móti. Herðu, Óli, kemst upp. Hvað gerir Óli? Leikur inn á völlin. Var eitthvað óákveðin þarna og náði ekki að koma nú á samherja. Herðu, þá geta KF-menn sótt hérna gríðarlega margir. Theodór, leggur hann tilbaka á einhvern sem kemur nú á Díok. Ómar, reyna að skipta hún yfir en Adolf er fyrir. Ómar, setur hún hérna á Theodór. Sem kemur hún fyrir, en þessi fyrirgjöf ekki nægilega góð. Aron á heimi, sem kemur hún Arnar. Arnar aftur á heimi. Heimi setur hún hérna á Arnar sem kemur hún tilbaka á Gumma. Og Gummi, skiptur hún yfir. En Hákon búinn að lesa þetta vel, en Rafnar fyrstur á boltan. Já, hann er að bæta hérna skemmtilega í okkur. Adolf, gerir þetta vel? KF menn voru að biðja um eitthvað hann sem ég veit ekki alveg hvað var. Herru, þetta er brot, það er rétt. Nei, herðu. Já. Það gæti hafa orðið skemmtir hérna hinum einu. Við og myndavélina vinsarum, hún small í gólfið þegar hvesti hérna. En þegar það er sótt hérna á austara markið hjá okkur og þá er svart prik í veginum og það er við og myndavél Völsunga. Þeir eru búin að setja hérna turnin okkar, við gáum þeim leyfi fyrir því. En það gæti, já hún er föst, en það gæti truflað áhorfendur eitthvað, en við bara byrjumst velvirðingar á því fyrir hann. Þetta ætti nú ekki að vera svo mikið mál. Herru, Ómar, skal við ekki hann það, ég veit ekki alveg hverju er henni miðverði. Númer 8, það er Sævar Gylfason. Og Aron Illy, hann í hægri bakverði, númer 18. Hérna sjáum við örugglega við á myndavélina. Já, hún er skemmtilegum stað þarna.
Aron, þið ná ekki að leysa þessu gummi með boltan, setur hún að kýfa. Kýfa. Gerið þetta ágætlega. Arnar skiptir yfir. Skemmtilegu bolti, Rabbi. Tekur við, ég sá ekki þennan gáði hún. Óli, hvað eru að skjóta á þessu margi metra á sekundi þannig að hefa okkur? Góðu 17. Já. Ég myndi halda að þetta var neðið 12, en hvast er það? Já. Förum milliveginn og segjum að þessi sé 15. Kemur innkast hérna upp. Rafnar í baráttunum Theodór. Þetta innkast á Völsungur. Á þess að vita það, en Eddi dæmir að líka á Völsung. Óli í kapplaupinu. Gerir þetta vel. Kemur hann hérna yfir þetta ekki? Jú. Vindurinn tók þennan en kýfann hann undan. Nei, Hrannar. Nær honum. Aron Elí. Lyftur honum upp. Þarna er Þorsteinn Már í baráttunni og þetta endur brotlegur. Bjarki, fljótur að taka það. Kýfa. Við skiptingun yfir. Hákon á undan en Óli næri að vera undan en Ómar vinnur boltan. Sæþór í baráttunni. Full ákafur hann og dæmt brot. Hver er þetta þarna hinn í miðurum hjá KF, veitum við það eitthvað? Bjarki, baráttunni þarna. En ná komum við upp hérna, heim í, en Kristófer kemur út, hér er hann. Það er Bjarki Baldursson, það er hinn miðurinn hjá KF. Óli, gerir þetta vel. Setur hann Arnar, sem er með pláss hérna. Arnar á Guðmund, ekki nægilega nákvæm sending, en þetta gengur upp. Hann kemur Bjarki. Já, bara ná aðeins rói yfir þetta. Aðsett, setur hann Bjarka. Völsungar að ná að byggja hérna upp sókn, heim í, keiri með boltan fram, snýr tilbaka, nei, jú, setur hann að Bjarka, sem setur hann aftur á Guma. Og Völsungar að vera að leita allalega heim, vel lokað hérna hjá KF-mönnum. Gott skipulag. Aron, lyftur hann hérna upp. Engin Völsungur nálagt þessu. Skemmtileg reyðing hana, en Adolf fljótur hana, næra vinnandi bakka. Kemur Sæþór í pressuna. Halldór markmaður hana. Setja hann upp, Adolf með skallan. Aðsteinn fljótur í bakið hann á Theodór Wilson, ég veit ekki alveg hvaða nafnmenn er að nota, mér skemmtilega kalla hann Theodór. Einhver miskilningur hann, Arnar, kemur hann á Ómar sem er ekki með honum í liði, en Bjarki vinnur boltan. Óli, skemmtilegt hann að Guðmundur á Kýfa, Kýfa er með mikið pláss til að keyra á þá. Hvað gerir hann, fer hann á völlin, en tapa boltanum. Vel varist hana hjá Hrannari. Herru, Theodór keyrir hérna bara fram. En Aðalsteinn. Hókinnar reynslu. Lokar þetta. Og skiptir hún síðan hérna. Yfir.
Arnar ekki alveg að hitta sendingunum í dag. Kífa, kemur hérna, setur hann á Arnar. Arnar, kemur hann fyrir? Já. En beint í fangið á Halldóri. Rafnar vinnur boltan, skilur hann eftir fyrir Guðmund. Guðmundur og Sæþór, það brot á hann þarna. Ha, ok, allt í góðu, áfram gakk. Boltinn hérna upp á, er þetta ekki Þorsteinn, var ekki búin að læra það. Þetta er Hrannar með boltan hérna. Einn á einn á Arnar, tínir boltanum aðeins og Arnar nýtir sér það. Sævar kemur hérna með boltan, ætlar að reyna að snúa hann, gengur ekki. Marspinna sem Völsungar eiga. Guðmundur ætlar að taka innkast í fljótt hérna, gengur ekki. En Guðmundur fljótur að vinna hann og skítur, en Bjarki fyrir. Óli pressar hana, Ómar, og vinnur boltan. En það gengur ekki að verður síðan fyrir Njaski þarna alveg í hóninu. KF menn, sækja rætt. Adolf, brotið á honum. Óli eitthvað ennþá þarna að kenna sér meins. Eitthvað verið að... Já, verið að taka stöðun á Óla bara. Hann fínt, segir hann. Þá höldum við bara áfram. Mjög jákvætt líka kannski fínt. Kemur heim í. Herðu, laumar honum í gegn hérna. Kífa, Kífa! Þvílík markvarsla þarna hjá Halldóri. Frábær sending hjá Heimi þannig gegn. En Halldór varði þetta meistaralega vel. Hún er ekki fyrst á hotspinnum leiksins. Þetta. Guðmundur ætla að taka hana. Íhuga að taka hana stutt en komum henni nú tegin. Þetta er með vindinum, kemur á fjær. Sæþór. Nær ekki góðu skotið hana. Herru, þetta var helviti huggulega sending hana hjá heimi. Ég... Skemmtilega svo. Kemur Sævar, setur hann, Sæþór, brot þá honum. Sæþór eitthvað aðeins lemstara, það var farið harkalega hann aftan í hann. Já, já. Sterkur strókur. Gummi,
liftur sínum teginn. Þetta siglir yfir allt saman og endar í marsbyrnu. Vindurinn tók þennan. Nei. Það er líklega bara rétt hjá þér. Já, já, Bjarki fyrir reglulega klippingu. Saknaði þess endur hann sé ekki með mottuna ennþá, hún var virkilega vegleg. Er hann kannski með hann ennþá? Nei, hann er búinn að taka hana. Þá fá KF menn aukaspinu. Hér á Vallarhelmingi Völsunga. Hákon, ætlar að lyfta þessi um teginn. Gerir það. En Adolf, fyrstur á boltan. Þetta hefur beint hérna á Grétar. Fyrirlega. Hann kemur svo hrannar. En hann getur ekki að sér. Og hann fær kýfa boltan. Skemmtilega þannig að kýfa Adolf. Með skemmtilega reymingu. Kemur með Bjarka. Bjarki, lyftir þessu. Það kom hún að lesa þetta. Keiri síðan henn upp kantinn. Káfa minn fjölmennin á tegnum, en Bjarki gerir þetta vel, þetta á Völsungur. Rafnar dundar þessu bara fram. Herðu, Sæþór er sloppin í gegn. Hvað gerist? Skítur? Þessi hefur líklega farið eitthvað framhjá. Ég sá það ekki. Sævar, lyfti boltanum hinn upp. Þetta fer bara heim í sem að kiksa boltan, boltinn ennþá í leik. Ekki lengur. Hrannar, snýr, Bjarki, fljótur á pressan. Yes, Ómar. Nei. Adolf missir boltan hann á hættulegum stað og getur keyrt á markið. Þorsteinn, á Theodór. Theodór, fyrir á vinstri. Með skendingu fyrir, en Rafnar. Herðu, þetta er hættulegt færi, Ómar skýtur, en aðslit fyrir, velvarist, þetta var hættulegt sók, Ómar, sendingin ónákvæm þannig á Hákonni, hittir ekki á samherja. Leiknum, sér, farið í þá sér. Já, ekkert mál. Yngvar Björn reyna að setja leikinn á miðlan og svo við fáum nú fleiri til að horfa hérna. Adolf, skemmtilegt. Kemur maður fram að Sæþór. Sæþór snýr. Gerir þetta vel Sæþór hana. Adolf. Setja hann á Arnar sem er með tíma og pláss. Þetta er nátt fyrir Adolf. Adolf, skemmtileg hreyfing. Var held ég óákveðin hann í sendingunni, hvort hann ætlaði að setja hann á Guðmund eða Óla bróður hans. Guðmundar þá, ekki Adolfs. En herrið, þá kemur Þorsteinn á ferðinni. Tjekkar fram hjá alla, en heim í fljótur að vinna upp til félaga sinn. Skemmtileg tölts hana, Hákon gerir þetta lista vel. Arnar silur sig kannski. En Óli vinnur vel tilbaka. Ha? Sagði það ekki? Ó, herðu, Rappi seldi sig. Skulum hafa þá reynu. Arnar stendur sig vel. Já, ég leiðri til það mjög fljótlega. Kannski rétt að benda það. Ég er hér að lýsa þessu Ófugur Óskar og Ólafur Freyr er á myndavélinni. Okkur til hals og traust er vallastjórinn í dag, Tryggvi Grani Jóhannsson. Ábyrgðarmaður mikill, en þeir taka þennan stutt. Og Hákon í skotið, þessi var nú ekki langt framhjá. KF menn pressa okkur mikið, vilja við spörkum, en
finnum Bjarka sem finnum Arnar, hann með flossana. Nei, þetta Rafnar. Þeir eru líkir svona á velli það ekki? Þá við spilum náttúrulega á sikkunum kantinum, ég ætti náttúrulega geta að muna það. Gengur ekki upp þannig að sendingin. Bjarki, leikur hann fram hjá Grétari og það brotið á honum. Kýfa með mikilflossin úti, vinstra megin, Guðmundur, setur hann mikið upp í vindinn, hann, hann nær ekki áfangastað þessi. En Kýfa í barðunni hana, tínd honum í loftinu. Og Aron Elís setur hann út af, þetta Völsungs innkast. Arnar, setur hann á Sæþór sem búin að taka sér stöðu. Nær ekki valda boltanum, en Aron Elís með eitthvað skrýtna sendingu hana og Sævar kemur þessu burt og þessi inn á. Alli, á Arnar. Arnar skallar inn á völlin á Guðmund sem ætlar að skila honum, en það gengur ekki. Það vel leist hjá KF-mönnum hérna, Theodór. Á Grétar. Adolf, kemur hún Bjarka sem setur hún að Rafnar. Og verður sem hvernig færa þetta bara hérna yfir. Arnar fær boltan hérna vinstra megin. Kemur inn á völlin, á Adolf. Adolf á Kýfa. Þarna munaði litla að Arnar hefði verið mjög laus. Grétar einhverju basli hérna. Þorsteinn reynir að sækja hérna aukaspyrnu en Valdimar lætur ekki blekkjast. Arnar, Adolf og Þorsteinn hana eitthvað. Það væri skellur þetta verið ekki, ég er búin að kalla hann Þorsteinn, jú, þetta er Þorsteinn. Hákon setur hann á Grétar. Kýfa hann að pressun. Vel leist hjá Grétari og kemur Aron uppkantinn. Reynir að finna Hrannar en Arnar gerir vel. Það dauft yfir þessu síðan við fengum færi hérna áðan hjá Kýfa. Það hefur lítið markvert gerst. En hérna kemur Óli, það er hann að búa til eitthvað. Sæþór taka hlaupan í gegnum, hann finnur Rafnar í staðinn. Sæþór kemur sér fyrir inn á teignum. Þarna gerist eitthvað inn á vellinu sem ég sá ekki alveg hvað var. Óli lá eftir og Rafnar reið ekki alveg við þessa spennu og sett hann bara á KF-ing. KF-mann. Guðmundur brýtur þarna á Grétari, fyrirliðarnir að kljást. Hákon, finnur Theodór sem finnur pláss hérna, milli miðju og varnar. Ómar, keyrir á Rafnar. Herðu, þetta var ankle breaker, svo kallaður. Hvað er það á íslensku? Ökla brjótur, bein þýðing. Yeah.
Ómar hleður í skot, þetta fer í Adolf. Virtist nú fara í höndin á hann hana, en Valdimar sá það ekki. Adolf, keyrir það upp. Sæþór, finnur Kífa. Kífa næri ekki alveg að taka hann með sér, en kemur hérna einn á einn, keyrir hann á völlin og reynir litra skotinu, en þetta var nú leiðin í vísferri, en KF varnamaðurinn, hann Bjarki, tók enga sjensa þannig. Skalla þetta bara í burtu. Ólafur, gerir þetta vel. Fyrir hann sem með tveimur. Má ekki alveg verið margnum. Díuk, Ómar. Díuk vinnur ánum boltan sem kemur hann til Theodór. En Rafnar nýtir sér vondasnertingu hans. Finnur engan hennar tegnum. Aron í pínubasli líka. Pínubasl bara á leikmönnum henni á vellinum. Þessa stundina. En Rafnar leysir úr þessu og kemur honum á Rafnar sem nær ekki að komast fram hjá Hákoni. Rafnar, á Óla. Ómar vinnur hann að boltan, vel gert. Þá koma þeir hérna tveir á þrjá, Ómar og Theodór, en Aðalsteinn gerir þetta vel. Við bendum vallargestum á sjoppuna sem er hérna í hvítaskúrnum. Adolf fekk þennan held ég í andlitið þannig á hann eitthvað. Dasaður eftir það. Já, já, Valdimar gefur hún alveg tíma í að efna sig. Herru, leikurinn komin í gang, ég finn þetta. Óli, ég með það. Herru, Mílós mættur hérna, okkar gamli varnamaður. Byðum að heilsa. Adolf, vinnur boltan. Kemum á Sæþór. Guðmundur. Á Kífa. Þá keyrir hann hérna. Inn á vellin. Liftur hann, hendi! Sæþór með boltan. Það sagði, ég er náttúrulega stuðnis með Völsung, sannig að þetta... Já, það gerist eitthvað vel sem meginn, þá er maður aðeins svona virkari. Missum við stundum, en hérna áfrangak. Kemur heim í, setur hann í varnamann. Rannar, Aron. Adolf setur þetta bara allalegi tilbaka á Kristófer. Með skemmtilega sendingu hann á Rafnar. Ekki brotið hann á Rafnari? Nei, segir Valdimar. Og Ómar keyrir það upp. Einhver hitti að færast í leikinn og Rannar. Kífa á Guðmund. Guðmundur snýr á næra kloppa Rannar og komum Arnar. En Rannar potar tánið hann í boltan og stoppar þetta en Guðmundur næri boltanum samt. Lítur yfir sviðið, setur hann Arnar. Arnar, finnur Sæþór. Sæþór náði ekki alveg þarna. Og boltinn hrökk hérna skemmtilega á Díuk. Ómar Díuk. Sævar á Aron, það er ekki vald á boltanum. Þakkaði fyrir það, Magnús. Mjög fallegur gervigrasvöllur hérna. Nei, þetta er því miður ekki einu sanni. Og þá erum við að vitna í Magnús tæknumann okkar, sem að komst ekki í kvöld.
Þetta er Magnús Magnússon, KF stuðningsmaður sem er hérna í chatinu hjá okkur. Bjóðum velkominn. Þarna fór sólin full hátt á loft hjá Aroni og Heimi fann fyrir því, sparkaði undir takkan hana. Og þá fyrsta gula spjald leiksins. Guðmundur að taka þetta Það að snúa þessi núna tegin Kemur með hann En Þetta ekki Sævar Kanski mun ég læra nöfn leikmann að káu í kvöld Ég efast það persónulega stórlega En ég nú komið með nokkur Tímyndur eftir hérna, herðu Það nú eitthvað um að vera inn í teignum. Ég sá ekki hvað gerist. Einhverja kýtingar hann inn í teignum. Ég held nú að þetta sé ekki... Það var engin ílska í þessu, ég held að þetta var bara venjulega kýtingar og... En það nú einhverja kýtingar hann ennþá. Skemmtilegt orð, kýtingar. Þú segja svolítið oft núna hennar þessari mynd. Einhverjar... Kýtingar á bekknum hennar líka, þetta er náttúrulega grannaslagur, við verðum að átta okkur á því. Já, Darby sko, fáum það ekki, og aukaspinna dæmt hérna. Já! Brekkan að trillast. Já, verður að taka þátt. Guðmundur Óli standið við boltanum, en Guðmundur tekur þetta. Herðu, þessi fórsótt í gegnum pakkan. Og kemur Ómar. Já, það eru kýtingar á bekknum. Já. Búið að reyka þig. Þú ert náttúrulega vallastjór í dag. Það var ekki pláss á skýslinu. Það er líka ekki pláss á bekknum. Hann er sprunginn bekkurinn. Við ætlum að byrja að selja miða á bekkinn, 10.000 skall. Kemur Theodór, setur hann á Grétar, sem að tapa boltanum Guðmundur. Sæþór hérna brýtur hann, herðu. Gull spjald hérna báða aðalega. Sæþór var bara á seitt hann í tæklingunni held ég en. Já, er einhver bara spenna hérna í svolítið saman. Já, Aðalsteinn, við erum hérna í, skona, þetta er uppbyggingastarf hjá okkur. Við ákveðum að setja hérna hljóðnema á myndavélina sem ég er að tala í núna, annars höfum við yfirleitt bara verið að tala í mikrofónin á myndavélni. En vegna mikil roks og vindar, þá vildum við ekki hafa það þannig því að þá væru eiginlega bara með vindahljóð. Já, hann bara, já, það er náttúrulega hefði verið gaman að fá hérna vallar hljóðin, sko, það er náttúrulega grannaslagur.
En þetta er ástæðan. Við erum að reyna að bæta úr þessu, ætlum að reyna að fá okkur betri mikrófón á myndavélina til að ná vallar hljóðinu líka. Já. Þannig að... En við byggjumst velvíringar á því líka bara, það sé ekki vallar hljóð. En vonandi er heyrist vel í mér. Þannig að þið ekki kannski lísti sem er að gerast. En já, það er eiginlega bara vindurinn sem kemur í veg fyrir þetta. Óli, krían mætt. Sveima í öllin. Óli, geri vel. Það er boltan yfir. Hittir ekki Adolf. Var að búast held ég vel hlaupinu hann í Adolf. Arnar kemur full ákvæður hann í pressuna. Og finnur Þorsteinn pláss og kemur hann gegn á Ómar sem er rangstæður. Hann beið aðeins með að flagga. Rafnar. Alli, kerir hérna upp völlin. Setur hún á aðeins hérna fyrir aftan Arnar, en Arnar með tíma og pláss. Svo setur hún á Guðmund. Skemmtilegt. Ah, góð vörð hana hjá Þorsteini. Aron á Theodor. Skemmtilegur no-look hana. Þá kemur... Ég var nú ekki alveg með nafnið þessum að segja. Þetta er Ljubomir Delic. Þannig hefur ekki verið mikið í boltanum, þessum afleiks. En Ómar, kemur hann á Þorsteinn sem er með pláss utan teig. Kemur hann út á Hrannar. Sem köttar hennar aftur baka á Aron. Þá reynaði bara aftur, en Grétar þarna með ónákvæma sendingu. Sem endar í innkasti sem Völsungur á. Sæþór, næri tötsunum hann á Óli, gerir vel, finnum bollan, Adolf. Mikil barátta þarna á hægri vagnum, eða fjær vagnum, hægri völsungsvagnum, þetta er... Adolf, á Rafnar. Næri ekki að koma um að samherja, Þorsteinn, kemur með bollan í burtu. Hrannar, leggur hann tilbaka. Þetta ekki Sævar meður, ég held ég sé komið með þetta. Og Heimi, gerir vel hann í baráttunum við Theodor. Herðu, og setur Sæþór henni gegn. Sæþór, kyrir á stað. Og Sæþór, jú, 1-0 fyrir Völsungi. Virkilega skemmtilegt vagn hann hjá Sæþóri. Mjög skemmtileg sók líka. Og þetta er á marka mínútinni, 43. Takk fyrir. Glimt að horfa. Það er ekki þetta flókið. Nei, þetta var virkilega einfalt. Bóttinu upp hérna, Hákon er inn að komast fram hjá Rafnari sem að vinnur innkast, vel varist þannig hjá Rafnari. Rafnar lyfti bóttinu upp en farin út af að mati línuvararins. Ég treysti því alveg, treysti þetta. Já, ég treysti múnum 100% þannig
Mér langar að segja í myndveri en þú veist, við erum náttúrulega úti sko hana. Rafnar, finnur Guðmund. Bjarki lyftir þessu fram. Og Bjarki nafna, skallarinn burtu, en Adolf fyrstur á boltan. Næra, haldur sér ná. Skemmtilega gert. Þessi var föst í bringuna, sagði Þóri, það er erfitt að taka á móti þessu. Sagði Þór, Óli. Mikil pressað hana, Guðmundur. Herðu, sagði Þór, aftur í gegn. Aron spilaði hann réttlega held ég. Sagði Þór nær ekki alveg nógu miklu vald á boltanum. Ó, með skot hann í hliðanetið. Kífa var þannig á fjærin. Ég... Veit nú ekki alveg hvort að það var option að sitja náðan. Nei, ég er búið að loka mikið á það. Ómar. Bjarki, kemur hún hérna að kýfa? Kýfa með ónákvæma sendingu hann Óla og Hákon mjög aðgangsarður, kemur með boltan Rafnar, gerir þetta vel? Bjarki, smá þarna miskilningur á milli frænda. Og þá flautar Valdimar til loka þessa fyrirhálfleiks Völsungur með 1-0 forystu, marki á 43. frá Sæþór Olgeirssyni. Við sjáumst bara aftur í seinni hálfleik. Á, hann er vígalegur á velli þessi. Ha. Herðu, þangum til í seinni. Já, það hérna sjoppan sem við viljum minna á hérna í Vesturhorninu, Hvítagámnum. Danna borgarar og okkar eigin Danna Detta. Hann stendur vaktinn á grillinu, kaffi í kroppinn og súkkulega mögla með. Allir í sjoppina.
Það svo setjum hann, herru, við erum komin að staða aftur. Setjum hann okkur. Enga breytingar í hálfleikaldi. Kífa komin að ferna. Hljóp hérna upp í turnin, hann svolítið móður. Það ná mér aðeins. Herðu, Rappi kom, gerir þetta vel. Skemmtilega boltið hann fyrir. Theodór reyna að koma fyrir, heimi fyrir en aftur og aftur heimi fyrir Adolf setur þetta sem bara hátt upp í loftið Kífa hann í barðunni Heimi lyftir sig upp í hornið á Kífa sem að vinnur hotspinnu. Aron neyðist til að setja hann út af. Gummi. Meðan hennar háan á fjær, Alli, það 2-0, hver skoraði þetta mark? Arnar Pálmi, það óvænt. Vindurinn drap þennan bolta hann í miðjum teiknum, datt niður og beint á pönnun á Arnari Pálma. Sterk byrjun hérna á seinni áleik hjá Völsungum. Herðu, já, ég að... Arna. Ég líka á tæknumál, menn ég eiginlega hérna mann í tveimur vinnum hjá mér. Óli fær borgað yfirvinnukaup í dag. Eitthvað brast þarna á Adolf. Björn Hákon, sjúkurþjálfur, er að græja þetta. Bjarki, kemur boltan hennu upp, setur hann á Hákon. Hákon, setur hann bara í Óla. Rabbi, það ekki alveg þarna að valda á boltanum, Þorsteinn, kemstu undan. Hákon, finnur Theodór. Skemmtilega að spila það, en hann setur hann í hælan á Heimi og Rafnar. Síðan reynir að hreinsa en setur hann beint í kviðin á Theodór, það væri sko rosa fínt fyrir mig, svo þetta sé nú ekki þengt fyrir. Bara ef að KF stuðningsmenn myndu setja hvort þið kallið á Ómar og Theodór eða hvort hann sé kallið á Wilson eða í tjattið. Þetta er bara svona pæling hjá mér sko. Kristófer, spyrnir þessu hérna framvöllin. Bjarki kemur kröftulega inn í þetta og skilar hann bara beint aftur til baka á Kristófer. Kristófer, lyftur hann bara aftur fram. Þá er það, ég held að þetta sé Sævar. Nei, heimi þarna með... Já, með Shank.
Það eru sungar hana í pressunni, Adolf, sparkar þessu út af. Herðu, það Ómar og Sakím, ég aldrei búin að kalla Sakím, jæja, akkaði verið þetta. Það Ómar og Sakím, hérna, frá Helgu Dís, akkaði kallaði. Já, ég skal reyna að muna þetta. Já. Kemur boltinn hérna fram, Arnar Pálmi. Ekki að taka neina sensa hérna, sparkar þessu bara upp. Guðmundur. Herðu, Hrannar kemur hann inn á völlinn, kemur hann síðan yfir á Hákon, hann ætlar að hlaða í skot, já. Setur hann hann að beint í afturrendan á Adolf og Völsungar hreinsa. KF menn eitthvað í pínubrassi hann um boltaninn. Aron nær fyrir rest valda boltanum og Sæþór sterkur hann. Og Aron gerist þær lokum brotlegur. Amy lyftir þessu hérna í átt að Sæþóri. Bjarki sterkur hann í loftinu. Óli, það borið fram Sejem. Sejem. Sko, ég hérna held að ég muni alls ekki læra þetta fyrir lok þessa leik, sem ég þakka kærlega fyrir þetta, Helga. Alltaf gaman hérna spjallið virt, sko. Við erum alveg með, reynum að hafa puttan á púlsinu það sko. Adolf, tínir boltanum aðeins. Ómar. Setur hann á Ljúbmir. Held hann heiti það. Svo til fer hann að vinga þetta. Jú, Ljúbmir. Arnar lyftir sér fram, en nær ekki að halda þessu innan vallar. Arnar kemur sann upp öllin, Sæþór var mikill í baróttu en Sævar hafði betur. Grétar gerir þetta vel. Og mér heyrist hann nú vera kallaður Áki af flestum mínu á öllin. Nei, hann einhver miskilningur hjá Rafnari. Þorsteinn kemst á boltan. Finnur Sajim. Sajim, já, þetta er alveg að koma. Bjarki, herðu, kýfa í hlaupinu, en Bjarki tekur rólulegina, Gummi. Það er ekki að koma saman fyrir, Hrannar, heimi þarna ákafur. Full ákafur. Full ákafur hann að heimi, brýtur á sér. Það var réttilega dæmt brot og hann viðurkenndi þetta alveg. Ljúbmir setur hann henni upp en Arnar kjást á boltan, Sæþór. Náði aldrei fullkomlega valdið hann á boltanum. Bjarki kemur upp um boltan, setur hann á Hákon. Hákon með skemmtilega bolta hérna á Sajim. En Alli gerir virkilega vel þarna. Boltin ennþá í leik. Sajim ákafur. Þetta endar í marspinnu Völsunga.
Valdimar ætlar ekki að leifa neinar ég veit ekki alveg hvað orði ég að leita hérna hann ætlar ekki að leifa fólk að tefi í dag ætlar að reyna að hljóma gáleiri en ég er Aron Hanna ákafur Arnar er ekki valdaboltanum. Hljótur að taka þetta. Hrannar. Kemur inn á völlin. Kemur þessu á Grétar Áka. Sem lyftur hann minna Hákon. Óli vinnu við tilbaka þarna. Rafnar. Herðu. Hákon kemur hana í pressuna. Og það dæmt hendi á Hákon. Líklega rétt. Sá þetta ekki alveg. Ómar vill að þetta sé takið af þar og við gerum það þá bara Kristófer Leiftur þessu fram Sæþór í barðinni Bjarki sterkur í loftinu hann Bjarki ekki alveg nógu nákvæm sending hann tilbaka á hrannari held ég En Grétar er mikill í baráttu hérna, gerir þetta virkilega vel Grétar, skemmtilega snúningur, en hitt finnur ekki svo tím hana frammi og Sæþór í baráttunni, sterkur. Þarna var hann sterkar en Bjarki. Aron, skemmtilegi taktar hana, ljúpa mér. Ómar með skemmtilega að takta hérna líka en að halda rafna en Óli vinnur virkilega vel tilbaka hana Setur hann út af Hákon Kastið á Ómar, Alli, hreinsar Ekki langt en Bjarki nær að taka niður hana Þetta er hann hjá Grétari sem að reyna að koma fram á við en vinna einkast. Grétar. Bjarki. Setur hann hérna á Hákon. Hann er komin hérna ofarlega á vinstri kantinn. Finnur Þorsten hérna inn á miðinni. KF fengar að þreifa hérna aðeins á þessu. Arna Grimmur, nær ekki vinna boltan, hrannar með skotið, en það fer yfir markið. Sæþórna er að flikka hann áfram, mikil kaplu þarna, kýfa, en Bjarki hefur betur. Kemur boltinn henni upp. Við vorum að fá ábendingum það að ljúpa mér, hann bara kallaði ljúpa. Það mjög þægilegt. En Hákon, lyftur henni upp. Heimi, tekur ekki sensa þarna, Kristófer kallaði á hann en... Hákon, leitar henni upp, Asajim, Sajim, ég nægis ekki alveg, en hann kemur hennar með boltan fyrir, hættulegu bolti, Arnar, skallar hann út þein, Heimi, gerir vel. Kífa nær ekki að skýla boltan hana, Hrannar, gerir vel, en Kífa mættur hana. Og Hákon, honum leiðist ekki að trekkja skotfótinn og lætur vaða hennar framhjá. Ég hrifin að því. Já, já, allt og lítið það í dag. Bæði þessum leik og almennt í fótboltanum. Mér erum að gera breytingu. Er hann að koma inn á?
Já, ok, það er virkilega skemmtilegt. Þú heldur það? Þú heldur það? Herðu, Sæþór í barðunni. Bjarki líka í barðunni og hérna fellur Sæþór við í barðunni. Grétar. Setur hann á Sævar sem setur hann á Aron. Og það er rétt. Jakob Héðin Róbertsson er að gera sig kláran hann á bekknum. Verður fyrst það skiptingu Völsunga í dag. Og fyrsta skiptingin í dag er það ekki. Þorsteinn. Setur hann hérna fram við Ómar. Herri, það er Kýfa komið hérna tímum flása, hann getur keyrt hérna á þetta. Óli, með hlaup. Aðeins svo fastur bolti þarna hjá Kýfa, annars var þetta virkilega álitlega svo gott hlaup hjá Óla. Kýfa hefði þurft að vera aðeins mýkri þarna í sendingunni. Í staðan ekki fyrir, kemur satt tíminu upp og situr hann í átta Ómari en... Einhver deilumálum hver á þetta innkast. Yeah. Ég held að við vorum að fara að gera skiptingunum, við gerum það ekki. Það fer aftur innkast hérna. Bjarki. Finnur Sæþór lefir. Sæþór þeir fjölmenna strax alltaf á Sæþór. Brotið á honum. Og þá gerum við skiptinguna. Það er, hvað var það aftur, Jakob Héðin Róbertsson er að koma inn á í staðinn fyrir Ólaf Jóhann Steingrímsson. Tryggvi vissi þetta, segir hann. Óli er búinn að eiga flottan leik hérna í dag. Völsungar gera sína fyrstu skiptingu, út af kemur leikmaður nr. 11, Ólafur Jóhann Steingrímsson og inn á í hans stað leikmaður nr. 16, Jakob Héðin Róbertsson. Við skulum gefa þeim báðum gott klapp. Jakob er fæddur 2005 eða ekki, 16 ára gamall, ekki, kannski, hann er komin hérna bara strax í baróttuna, já, já, vinnur hotspinnu, alveg óvart held ég, en virkilega vel gert. Völsungar skoruðu sinni síðustu hotbinu, spurning hvað gerist hérna núna. Guðmundur ætlar að taka hana, nú er hann með vindinn í bakið þannig að hann er ekki að nýta hann til að stoppa hann svona eins og það. Þannig að fleytur þessu hérna í teginn og Alli kemur þarna á fleygiferð. Eins og orustu þótta gegnum loftið. Þá geta koma káfmenn hérna hratt. Hrannar. Geysist upp vinstri kantinn. Reynir að fara yfir á hægri fótinn. En ná að verðast þessu. Rabbi. Setur hann upp. Og Jakob. Ösku fljótur strákurinn. Herðu. Hlauftu bara. Já, já. Skemmtilegu varnarleikur hana hjá Bjarka. Já, já. Það er búið að vía Jakob hérna aðeins. Hann segist þér okkur. Ég hef reyndar ekki ennþá síðan sína nein önnur svipriði bara en þú veist hann sé alveg saman allt hann að maður er erfitt að lesa hann. En herrið, þá kemur Ljúba, reyna að lyfta honum hérna, fer upp í hendin á Arnari en Valdimar dæmir ekkert. Hvort hann hafi mitt þetta að vera stuttu færi eða eðlilega líkast það, ég veit það ekki alveg. Ég ætla ekki að vera sérfróður hérna Dóngæslu, því ég er það ekki. En það stoppar hérna leikinn því að það er Sævar sem liggur hérna. Við erum orðið fyrir einhverjum hjaski í barðunum við Sæður.
randafugla fljúga henni yfir. Já, já, fjölbreytilegt. Jakob, verðist hérna, Hákoni. Ómar, skemmtilegt hana, en beint á heimi sem kemur svo langt fram. Sævar, Ljúba, skemmtileg touch. Þorsteinn, setur hann á Sajim. Rennir skot hana með hægri. Vel varist hana. Herðu, það er komin stuðningssveit fyrir okkar mann. Kífa, við erum með spjöld og allt. Þetta hef ég ekki síðan á Húsavík, veit ég, ég er mjög hrifin að þessu. Já, já, við sýnum þetta hérna í þeirra, herðu, þeir eru álitlir í sóknina KF-menn. Bjarki, kemst hann á undan rannar í boltan, það var mikilvægt. Nær síðan ekki halda sína. Já. Gó Kífa, það er alvöru að eiga stuðningssveit. Mér sýnist þetta að vera vinnustæður hans. Já, vinnur í miðinu endurnáhengu. Virkilega skemmtilegur mórall hann að greinlega á vinnustæðunum. En Heimi, hann ætlar að skora, gerir hennu viðvallinn og Guðmundur. Jakob er með skemmtilegt hlaup. Guðmundur, leitar að því, Jakob, en Halldór í markinu á tánum. Leysi þetta vel. Sævar. Lyftir boltanum hennu upp, setur Aron Elí sem að furðulaus Bjarki í barðunni við Þorstein sem finnir Ljúba. Ljúba reynir að finna hann aftur en er hérna ennþá með boltan, mikil darraðadans. Alli og Arnar kemur sér síðan í burtu. Sæþór, nála því að vinna boltan hana, en Sævar reddaði þessu. Herru, Halldór hana aðeins að leika sér að eldinum. Grétar, á Þorstein. Hann finnur Hákon. Það er boltan aftur. Reynir að skipta hún henni yfir, Arna búin að lesa þetta. Arnar setur hann síðan hana í hrannar. Það er alveg endi fyrir hann út í einkast. Herru, stuðningssveitin, hún er komin í leikinn líka. Þetta er skemmtilegt. Arnar. Herri, Ljúba með skemmtilega takta. Ómar á Þorstein. Þorstein tekur hann fram í einum. Rabbi nær að poti í boltan. En Ómar, Heimi rennir sér. Og nær að komast fyrir. Og Alli kemur síðan í burtu með boltan. Og nýtir hann að sína reynslu í að vinna brot. Upp í honni. Kristófur lyftir þessu upp. Hann er að setja þetta bara beint út af. Kífa, barðunni, já, já. Alli, lyftir þessu upp. Aron, fyrstur á þetta. Kemur hann greitt þar, setur hann í Adolfo út af. Há hversir hann hérna aðeins aftur á okkur. Skal við ekki hérna, það var óþörfi.
Aron, skiptir þessu yfir. Vindurinn tekur þetta. Rafnar hikaði þarna aðeins. Hikaði það sama og tap í þessu, en þetta gerði hann vel. Og Guðmundur með skemmtilegan bolta á Kífa. Kífa á ekki nógu nákvæma sendingu á Adolf. Grétar kemur í burtu með boltan. Og hann fær síðan aukaspyrnu þarna. Líklega réttu dómi bara. Bjarki á Hákon. Káf menn að byggja upp enn svo en Jakob mættir pressuna, gerir þetta vel. Hákon með ónámkvæmt innkast. Adolf, herðu. Bjarki þarna eitthvað aðeins að miskilja hlutina. Rabi, Hákon með tæklinguna. Sæþór, vinum vel tilbaka. Ljúba. Skemmtileg touch. Setur hann henni yfir. Boltinn endar hjá Hrannari sem keyrir á hægri fóti sinn. Setur hann Aron. Aron, lyftur hann fyrir. Kristófer, vel vakandi í teiknum. Arnar. Heimi með utanfóta snuddu hérna upp öllin. Með Bjarki. Káf menn aðeins var þarna að þyngja sóknarleikinn. Hákon reynir að fara fram hjá Jakob en Jakob er virkilega sterkur þarna og gerir þetta vel. Var það ekki hérna í síðasta heimaleik gegn KF sem að Arnar Pálmi var heimsfrægur fyrir það að detta og Guðmundur Óli tæklaði samherja. Talandi Guðmundur Óla, þá var hann að setja hérna virkilega hátt upp í loftið. Jú, hann endaði nefnilega 3-2. Magnús var að minna mig á þetta í spjallinu. Það var bras í þeim leik. Það eru fleiri milljón manns búin að horfa á. Ég held að það hafi verið þriðja mark bara KF í þeim leik. En þá kastar Rafnar á Sæþór. Sæþór næri ekki að halda boltanum minna innan vallar. Þá eru KF menn að gera tvöfaldabreytingu. Er ég ekki ennþá með leikskýsluna? Jú, má ég sjá. Inn á er að koma. Alla var Ljúpa er að fara út af og Hákon sínis mér er að fara út af. Inn að koma hérna. Ég segið, jú, hérna djúpur á miðjuna kemur Atli Snær Stefánsson og svo er já, ég veit ekkert hver. Þetta er henni númer 27, því að hann er ekki númer 27. KF gerir tvöfalda skiptingu út af koma númer 3, Hákon Leó Hilmarsson og 24, Ljúbomir Delik. Og inn að koma númer 13, Atli Snær Stefánsson og 17, Alexander Örn Pétursson. Ég held reyndar að þetta sé Birkir Már Hauksson sem hefur komið inn á, þó svo að vallarþurinn hafi sagt, hann er nefnilega ekki með rétt númer á bakkinu með að við skýslum. Kannski það bara að þeir sem þekki betur fræði okkur hérna það í chatinu. En Jakob fær hérna boltan. K
kemur bolti hérna, Kristófer, fyrstur á hann. Sævar með skemmtilega takta hérna. Þannig að Þorstein. Svo kemur hérna út. Hrannar, Ómar, með skot. Hann setti þennan bara í skeitin. Kristófer átti von á því að þessi var að fara yfir og KF er búið að minnka munn. Þegar 14 mínútur eru hérna eftir af leiknum. Þetta var virkilega fallegt skot hana hjá Ómar. Já, það má eiga það, drengurinn. Gummi, skemmtilegt hana, Jakob. Reynir að keyra á hann. En fær ekki innkastið. Fox in the box er líka mættur í chatið. Hann vill meina að við vinnum deildina. Veit ekki hvernig og veit ekki hvenær, en hann vill. Jú. Hann var held ég að skora um daginn í bandarísku annari deildinni eða eitthvað. Nei, við drögum Fox sjaldan í efa. Heimi. Þetta verða spennandi lokamínútur hérna á þessum leik. Atli, vann hann á boltan. Fær boltan hann líka. Hrannar setur hann í Arnar og Heimi hreinsar þetta í burtu en ekki lengra en á Aron sem að finna Þorstein. Snýr á Aron og Þorstein með skot sem endar í Jakobi. Eða Jakob. Ég veit ekki. Aron lítur sinn, Kristófer. Það er búið að flagga þarna, Valdimar. Nei, Eðvar búin að flagga, ég sá ekki hvað gerist. Hann er held ég að flagga rangstöðu. Völsungar vildu fá brot, en rangstæða er dæmt. Kristófer eitthvað eftir sig hérna, eftir áraugsturinn. Og fyrir leikurinn ganga aftur. Sævar. Þessu fram, Theodór, flaggaðar ánstæður. Heimi, lyftir þessu fram á Sæþór. Nær boltanum niður hana. Aron setur þetta út í, innkast. Arnar, finnur kýfa hérna fyrir rest. Og Adolf, þetta er þröngt hana, þyrfti að losa sig kannski úr þessu, en Adolf fær innkast. Sæþór, tekur hann niður. Óöpinn hana, en finnur Adolf og Adolf með skot sem fer í varnamann og Völsungur fær hotspinnu.
Tryggvi er véfrétt og vill meina að Jakob muni fá hann hérna fyrir utan teginn og smella honum í samskipti. Sjáum hvað gerist. Já, við tveir hérna, ég og Óli ætlum að tollera Tryggvi að það gerist. Boltinn, Arnar. Adolf. Mikil Barta, Ómar. Brotið dæmt á Rafnar. Það var eitthvað þarna og svo guldspjald. Ég ætla ekki að fara vera með einhver hérna gífurir þetta mál. Nei, þetta var líklega bara rétt en... Eru það KF-menn sem gera skiptingu? Ég held að þetta sé Andri Morina sem er að koma inn á. Andri Morina, ég held að hann heiti það bara. Jakob ekki alveg nógu grimmur hana. Út af kemur leikmaður númer 19, Þorsteinn Már Þorvaldsson og inn á kemur leikmaður númer 7, Andri Morina. Ef það heyrist gífurlega hátt í þeirra vallarhörðin talar, þá er það vegna þess að við stöðum hérna upp á turni sem að hátalar vallarhörðins eru hengdir á. En Jakob, grimmur gerir þetta vel og Sæþór. Keri henni átt að marki, með skot og Halldór Vir náu framkvæstinu. Nei, það er hann Atli sem kom inn á. Og þá kemur Hrannar hratt upp, en Heimi búin að lesa þetta, vel gert. Þetta er aðeins að opna sér það. Kemur Hrannar inn á völlin, setur hann aftur á Atla. Atli að skipta hann mjög hætti við. Setur hann aftur tilbaka bara hérna á Aron. Kemur Hrannar, setur hann tilbaka á Atla. Atli, lyftur sínum teginn. Þessi aðeins og langur fyrir Sachim og Jakob Hreinsar en bara á Díok sem að næri ekki alveg valdið strax á boltanum. En hann fer fulla höfulega hana fram hér afnæri. Kemur hann á teginn, hvað gerir hann? En Jakob, verst vel. Ómar, hann hérna farin að drífa sig. Ómar. Herru, ég ætla að taka þetta stutt hérna. Völsungar sofna aðeins á verðinum. Ómar situr út á nær, Arnar. Fyrstur á boltan. Kemur Bjarki á Heimi. Guðmundur. Liftir þessu upp. Vindurinn tekur þetta, það búið að bæta aðeins að því. Hann ríkur stundum upp hjá okkur. Og Heimi. Dæmdu brotlegur. Já, Valdi vill bara að menn séu rólegir, ég er alveg saman að því, sko. Skemmtilega, þeir allir eru bara rólegir. Já, það er áhorfandi væntir að hitnar upp, þannig að kannski erum við bara, við þurfum ekkert að fá þetta samt út í vitleysu. Sjáum til, já. Flautar Valdi. Kemur Andi. Lyftur minnum þeim, Sæþór, skallar í byrtu. Kífa. Atli, lyftir þessu hérna í áttateknum, bara tveir völsungar hérna og Bjarki verður fyrir hnjaski hérna, Sæþór, kemur svo Rafnar, en Valdimar flautar hérna, Bjarki liggur eftir, hefur fengið eitthvað hnjask hérna í baráttuna á hann. Nei, allt er góður. Heimi, lyftur sérna upp. Sævar, gerir vel.
Grétar, Valdimar hann að verið stígur létt anspor. Hrannar, miklu kapphlaupið við Arnar Pálma. Snýð tilbaka. Ætlar að reyna að leika hérna á hann. Kemur boltanum fyrir. Kristoffer hikar eitthvað, en Jakob skallar þetta í burtu. Og það kemur síðan Sakim og Rabi sparkar í hann. Og það er dæmt innkast, sem er bara rétt. Einhver ruglingur hérna hvort að þessi verið að dæma innkast eða brot. Rafnar á Sæþór. Leggur hann tilbaka á Adolf. Jakob er í hlaupinu. Rabbi lyftir hann henni upp. Það er ekki mikið tími til að hugsa. Jakob í pressuna. Birkir held ég. Gerir þetta vel. Gerir hann upp kantinn. Rabbi stöðvar þetta. Úmar og Adolf í barðunni. Adolf nær ekki að stoppa hann. Úmar kerir hann á vellin. Setur hann á Hrannar. Sem kemur svo fyrir og Aðalsteinn virkilega vel varist hana. Eins og sagði áðan, það verður þetta æsi spennandi loka mínútur hérna. KF eru fæðan að sækja virkilega mikið hérna. Þungsókn. Þeir sem með hotspinnu hérna. Kemur boltinn á teginn. Gummi, fyrstur á hann. Það er ekki ekki að langt, það er búið að rjúka virkilega vel upp hérna núna. Var aðeins búin að lægja. Hætti við það snögglega. Sæþór, barðunni. Dæmdu brotlegur, þetta var klaufalegt hjá Sæþóri. Þá fáðir hérna aukaspinn á hættulegum stað. Aron stendur yfir boltanum. Lyftur síðan að, nær ekki að lyftur síðan um teginn, Bjarki, fyrsti maður. Gummi sparkar þessu síðan lengra í burtu. Já, Áskeir Kristjánsson er að gera sig klárar hérna. Hefur að glíma við meiðsli í upphafi þessa tímabils, meiddist í bikarleik. Já, fekk takk í læri kallinn. Atli, á Aron. Aron, reynir að setja hérna inn í, þetta var nú bara eitthvað skot á mark. En Kristoffer með þetta. Sko, ég, hérna, þeir eru að telja á bekknum að KF, ég held samkvæmt reglunum að ef það er ennþá leikmaður inn í teiknum, þá telja ekki, en ég veit ekki alveg hvernig það virkar. Ég ætla ekki að fullera það, þannig að ekki. Heimi og Sarjimi í barðunni. Heimi gerir vel skýriboltanum bara eftir fyrir. Það er spurning hvað verður bætt hérna miklu við. Ég skal reyna að koma á staðið hérna eftir smá. Reyna að finna það bara þegar skiptingin kemur. Vindurinn að gera Kristoffer lífið leitt, þannig að hann verður held ég bara að taka þetta á ferð. Já. Smá þarna. Lyftir þessu því miður út af. Það voru 90 mínútur að detta á klukkuna. Þetta innkast fyrir beint á Arnar. Sæþór. Guðmundur. Setur Kífa í kapphlaup. Og þá... Nei, skiptingin kemur ekki þarna. KF komin með boltan í leik. Bjarki, kemur boltan upp. Setur hann á Atla. Atli lítur upp öllin. Setur hann hérna yfir á vinstri. Jakob, sterkur þarna, vinnur skallan, Adolf. Reynir að finna aftur Jakob, þetta var sérkennileg sending. Og Ómar. Jakob vinnur bara boltan hana, virkilega vel gert hjá Jakobi. Og Kífa, kemur á ferðina.
En Sævar gerir þetta virkilega vel og kýfa þarna með. Þetta var undarlegt brot. Agnar. Það eru 4 mínútur í uppbótartíma, segir línuvörðurinn. Af þeim er búin ein. En þá kemur Aron, lyftir sínum þeim. Kristoffer, grípur þetta. Virkilega vekja þinn á Kristoffer. Reynir að taka allan hann tíma sem að hann mögulega má taka í þetta. Spyrnir þessu síðan hérna fram. Hitti því miður ekki samherja en Bjarki kiksa þennan út af. Óöpinn. Það er skipting. Ásgeir Kristjánsson kemur inn á fyrir Kifa Murat sínist mér. Kifa búin að eiga flottan leik. Og Ásgeir kemur hérna inn á í sínum fyrsta leik í sumar í deild þar að segja. Það er að gera skiptingu út að kemur leikmaður nr. 14 Kifa Musa Murat og inn á í hans stað nr. 9 Ásgeir Kristjánsson. Og þá liggur hérna leikmaður hjá KF líka inn á vellinum. Ég veit ekki, er þetta ekki Sævar sem liggur hana? Veit ekki alveg hvað er að hrjá hann. Gerir áfyrir að þessum mínútum hérna sem er að fara í þetta verði bætt við. En mér sýnst KF er undirbúið skiptingu. Halldór Már Einarsson. Góðvinur okkar. Í Völsungi er að koma inn á. Fær hérna örfá mínútur til að sprikla þess á sínum gamla heimavelli. Ætla nú að vona að það sé ekki alvarlegt þarna hjá Sævari. Heldur höfuðið. Ég... Já, er eitthvað lemstraður samt? Já, það er eitthvað, held ég, höfuð dæmið þarna sem er að hrjá hann. En Halldór Már Einarsson kemur hérna inn á, í hans stað. Úttaf kemur leikmann nr. 8, Sævar Gylfason og inn á hans stað okkar, Halldór Már Einarsson, nr. 23. Rafnar með innkast hérna. Finnur Sæþór í lafir. Sæþór ætla bara að reyna að vinna tíma hérna. Finnur Jakob sem keirir inn á völlinn. Má ekki við margnum. Birkir tapa boltanum. En Andy fær boltan hana en með sendinguna aðeins fyrir framan Aron en KF halda boltanum inn á vellinum. Boltinn hrekkur hérna út um allt og endar á því að Atli brýtur á Ásgeiri. Var það ekki? Jú. Já, já, hann meiddi sér nú ekki inn þetta. Hann meiddi sér nú ekki inn. Þetta er nú bara fínt sko. Það eru komnar 94 mínútur á klukkuna, þannig að uppbóta tíminni liðin, en það verður örugglega bætt einhverju aðeins hérna við þessa tafir sem eru hérna í framlíkingunni, en Sæþór með skotið bara, hann dreif ekki út af vellinum, en Jakob vinnur hann ekki innkast. Birkir, kemur þú svo Theodór? Nei, Rabbi, setur þetta hátt bara upp í loftið. Ég held að þessi sé ekki ennþá farin út af. Vindurinn gífur sterkur núna. Aron, tekur hann niður. Lyftur þessu upp. Og Ómar og Arnar gerir vel. Valdimar, hann er farin að líta á klukkuna. Ég veit ekki alveg hvað hann bætti við miklu hérna út af þessum meislum. KF, eiga innkast. Aron. Lyftur þessu upp. Halldór með skemmtileg þopp. Reynda nikkunum hann aftur fyrir sig, gekk ekki.
Ásgeir, Baratunni, Adolf líka, Guðmundur, mikil baratunni á vellinu núna. Menn það selja sér dýrt fyrir punktana þrjá, við Völsungi. Brotið þannig á Sæðþóri og þá þetta komið. 2-1 sigur Völsungs staðreint hér á Vodafone vellinum á Húsavík. Mikil fagnarlæti sem brjóttist þenni út, enda grannaslagur af bestu gerð. Við þökkum bara kærlega fyrir áhorfið, kannski látum hérna myndirnar aðeins lifa sem eru í gangi. Við verðum hérna næst hvenar, er það bikarleikur? Á þriðjudaginn? Er það Valur? Já, við verum hérna, 1. júní, Völsungur Valur í mjólkurbikar kvenna.